Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ansari. Aijja Decóttar Awazot decór murubbi hastirére kúla ciri ekkán deferai de yíanor babote tozkera gorá zaibou, yían buzái diya zaibou. Ziyánor mazé leikké de blogger Ong Onge, zibáye decór murubbire hoitó sadde, buzáito sadde ki buli hoilé, Nobel cántir bokcíc hásil gorí decóitta ókkol fura dilot baade fura duniyair lak kuroil maincór dilot dua, diloré dua ziti félaiyé de, yáloti ciri lekoiya blogger Ong Onge, zibá niki íbar dilor mazé yó, íbar diloré yó zitte de yían. Bicí icca decóitta ókkole cánti foida goróiya ekzon foida óiye buli hoi, fokóror sáte kúci ofurani óiye de ínor babote leikké. Edde Aung San Suu Kyir tariki hotá ókkolor bútotti hodún mukiyazi óiye de yó asé, ínti hoitó sailé ek nombor, mute osóli ziyól bói hoóde dhor. Mute osóli ziyól bói de, mute osóli azadi, azadir bútore dhorottí foida óde. Yían takot no ziyán hóraf, lekin yían dhor. Hóraf takot hári zaibógoi de yían utará dhoraibóu, zetará takot yían dóri tákibou. Ar yían bonibóu de ítarar takot hóraf gorónor sezar dhor. Yían ekkán. Tin nombor, fura duniyait insáni zorurot óiye de azadi ar ítara etminan ói fare de hifazotir furafuri salahiyatore. Ín bekkún de Aung San Suu Kyiye nize baze hoiyé, lekin decór murubbi boni baade loti hotá ín nize forai félaiye fán lager. Cánti foida goríbolla bekkúnottí bára zorurot edde inkar gorí nofaré de yían óiye de insáf, borabor, niyai. Hásti ezzone arekzonor adikar edde zimmare, hásti ezzone arekzonor adikar edde zimmare kodor gorí mani baade niyai mozin solluk zetodin nogoré yían ekkán. Dec ekkánor hom abadi ókkolor adikarore zetodin andeká gorí táke, koumi milmilon edde cánti foida gorí nofaríbou. Arkanot militari hókumote nasáka banai Rohingya ókkolottí NRC kad wapes loi félai dóla kad niyalai diyé. Manúic bekkúne takid kad fadde woktot Rohingya ókkole dóla kad faiyé de. U Thein Singor woktot 2012 mazé koumi muzahabi fozzador dilla foida gorí Rohingya ókkolore Nazi ziyólor dilla gorí bon gorí raiccé. Ehón decóitta Jumhuri Awami hókumotor woktot takid kador bodol decóitta takidolla sabut hísafe MV kad niyalai di forok solluk gorí nosol hótom goríbar zu gorér. U Thein Sing edde U Khin Ye koum ibá ar decótti farai goillé de no hoi kobul gorí baade uddúa Rohingya ókkolore MV kad dito sadde yían nosol hótom karwai noóile ar ki? Decóitta bekkúnore borabori adikar dile toi niyai hoóde yían óibo de. Niyai sára dec cánti hoóde yían osombo hotá hanor hát. Oktobaror zalimi harkotore dec bidece tonkid gorí aiyédde woktot mamela yían decór bútoror mamela, honot mamela hal óito de no. Oinnaire decór dosturor dilla amol gorát tákile decór izzot kodor fori zaibogói de asé de. Oinnai edde attiyacarire insániyot sára estemal goittó di rakí dimokresi edde cántire nomaindegi gorí faribóu de no. Arkanor mamela honó koum duwár mazé óiye de mamela no de yían bout siddí fán fúañti mili táki aiccé de yíane sabut der. 1930ttí 2010ot búthor adikar edde búthot hissá luwar adikar accíl de decóitta ókkolore Shui Gas monsubár hélaf hórtal gorédde Rakháin ókkolottí diyan lari fare fán adomabazi foida gorí Nazi ziyól ókkolot bon gorí raikké. Oinnai edde attiyacari zodi endilla tákile aiyédde 100 bosór kucíc goillé uddúa Singapuror eddúr foóñsi nofaríbou. Oinnai ókkolor bútotti ekkán dahái dito sailé Mongdor uttoror Ngokhurar mazé decólla ham goijjé de decóre modot goijjé hásti ekzonor hakikot wakiya pec gora zar. Nokurafara janab Sirajuddin, tijaroti hasti ezzon zibáye decóre zeddúr faijjé eddúr modot goijjé. 2016 Oktobaror 18 tarikor din militari lockore Ngokura elaka saf goredde ere janab Sirajuddin edde íbar dusto janab Jinna Khane modot goijjé. Endilla modot goredde ere militariye faijja ókkolore nahókot oinnai gorí mari féladde iín dekí janab Sirajuddine tuáñra oinnai nogoijjó buli hoiyé dé yíanolla janab Sirajuddin edde janab Jinna Khanore militari lockorore amna goijjé buli hoi toziya di mari félaiyé. Hondilla gorí horé maijjé dé, hontará camil asé dé, iínor gobá sabuto mojud asé. Arek din decólla modot goijjé dé duizon, e duizonoré nainsaf gorí mari félaiyé dé yíanor uore forda dálibálla janab Sirajuddinor fuain Hásan Cáh edde Husen Cáh zoikka bái bái duizonoré edde íbar cúñço báiyoré janab Jinna Khanor fua duizonoré nahókot dóri nizai boóut dilla mukaddimat bazai attiyacár gorí aijjoloti bon gorí raikké. Ítara duizonor lacoré ítarar fuaindóre dahái domki di tehekik goijjé dé endilla insaniyotor kilaf oinnai ókkol goijjé. Iín óiye dé bloga Ong Ongor awaz. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.